Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou rui. Amen. Aniu Kaipouc Jisu Khrista zauzian, Ravguangc suaihiam khatni Bumaengh Nthanmei khou kariumei rui nangniw ta luanglou kan diu. Nang khou ni bam kan diu. Aniu mei gayna mi tuang nthanmei tuang taanv luan kahow mak khou, aniu nuan guay ta makumna, Kaipouc Ravguangc khou ruina guangloumei katow khang lungning sanzau di kho. Aniu ramsuan tei, aniu Kaipouc Ravguangc khou khatni kale kakasandauna aniu kalum di kho. Poubauhmei zauzianlou o. Poubauhmei zauzianlou o. Khrista zauzianlou o. Khrista zauzianlou o. Poubauhmei zauzianlou o. Poubauhmei zauzianlou o. Kauhliangmei Ravguangc hymdaih diu, tigaylou chuzaenghmei tei. Kaipouc Tingkauh Ravguangc, nang rih-rihmei pu Ravguangc, niw kalum e, niw thuanc ku e, nang hymdaih sa ku e. Kaipouc Khrista, kapwna kanei, Ravguangc lauziuna, nang nimei tuang lagaloumei pu, niw ta sialou o. Nang tu baanzat khou nang lung bammei khou tei rui, talou o niw ravsuai, kalam chu nang kade ntanmei, Kaipouc ni nang kade, kauhliangmei pu nang kade, Pou Khrista. Nthanmei kazauhna, nthanmei kapu Ravguangc zanc khou. Amen. Kalum di khou. Ngamparymei Ravguangc, aniu rui nang ta thuanc ku e. Kumna aniu guay rui na, nang Nac Jisu Khrista ringcthau dam ta ganv khou, neihla zaeng gaymei na padik bam khou hei, nang tuang chuzaenghmei tei aniu khou kulou o. Kumna kaganv kathuicna, nang mei nunc guay rui na, nang ta simrui sw thaymei nunc swna bam kan diu, khatni nang khwan sw thaymei nunc swna bam kan diu, kaganv kathuicna, nang khou ringhmei laatowmei nunc swna bam kan diu. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Tanrui, kalam kanei, karian 14, khatni karian 66, rui 41. Tiki Peter rui ganv 11 tei le dinglana, kakhwan khou ranna kaniw khou sa e, Hei Jihudimei thiu, khatni Jerusalem khou lungmei thiu, mi hei nangniw thay o, khatni alat guay khou hei nangniw swlou o. Kumpui zaeng rui Israelmei khwang kapwma rui kachang kaling hei kandiu twmei thu, nangniw rui cross khou thangmei kanmei Jisu ta hei Ravguangc rui Poubauhmei ni Khrista ni swlou the. Ntaw mi lat hei chulana kaniw lungc kamiu lana, Peter khou khatni apostle baihmei nunc khou sa e, Chana puna thiu, aniu tabui sw nina cho? Khoutei Peter rui kaniw khou sa e, Lunghlaic tho, kumna nangniw paap kuaklou khang, nangniw paap kuaklou khang, nangniw kathuicna Jisu Khrista zanc khou baptize laa tho. Kummei thei nangniw rui Bumaengh Nthanmei kaipatna tow puni. Tabui cho tiki mi latryan hei nangniw khou, nangniw nac nunc khou khatni lu thangc bammei kapwm khou, aniu tuang Poubauhmei Ravguangc rui kawloumei, kawloupuimei kathuic khou nai e. Kumna kamei rui lat baihmei mpeyna ni sakhi tii khwan e. Kumna kaniw ta kachu thauna sa e. Meic simei, meic kin khou hei rui nangniw ryanrana duak khang la tho. Khoutei kalat saloupui mei nunc ta tei baptize swlou the. Kumna mi nungc tei meic chingthumhlou kaniw khou kariulou the. Mi hei Poubauhmei lat nangniw e. Ringhpouc hei ata laziu guang phungc thanglou puni e, kumna akhang gat guang nai dat lak khe. Ringhpouc hei ata laziu guang phungc thanglou puni e, kumna akhang gat guang nai dat lak khe. Ringhpouc hei ata laziu guang phungc thangloumeipu e, kumna akhang gat guang nai dat lak khe. Kamei rui ata ndiakmei khuay ramphu khou tizang swlou e, khatni chungc ringh ring bammei zaimu khou zaylou e. Kamei rui apumtan tii kaluanlou e, kalatryan zuan makna. Kamei rui ata nchumhmei chang khou zaylou e. Ringhpouc hei ata laziu guang phungc thanglou e, kumna akhang gat guang nai dat lak khe. He Ringhpouc, zinghmei nzang bak khou ai taluan pat sini ai pung lak khe. Kalam thu nang ata tat ncham bam e. Nang tuang gangloumei builuang khatni gangloumei builuang rui ata makalou e. Ringhpouc hei ata laziu guang phungc thanglou e, kumna akhang gat guang nai dat lak khe. Ata zauczihmei nunc ma khou nang rui akhang pumpi tat tu siam bam the. Nang rui ata ginnai takum api khou thau kailou the. Abuang luan liam ba malou the. Ringhpouc hei ata laziu guang phungc thanglou e, kumna akhang gat guang nai dat lak khe. Nang ramgay khatni nang ramzian apanty sangsang akhou nai bam puni the twmei ai khe the. Kumna ai ringcsan Ringhpouc hei khou akai sw bam ni the. Ringhpouc hei ata laziu guang phungc thanglou e, kumna akhang gat guang nai dat lak khe. Nthanmei Peter rui hymei reymei chithi, kalang 2 tuang karian 20 khou 25 ta. Kalam thu nangniw tuang khuay zaeng rui nangniw ta baihmei akhang e thei, tabui gaengmei naina cho? Tiki nang rui nchumhna tanpui zaeng rui ryanra khang e thei, mi tei Ravguangc rui suaihiamlou puni. Kalam thu mi ganv hei nangniw ta kawlou the. Kalam thu nangniw rui Khrista tuang theikamv sui khang nangniw khou kathiak lialou luna, kamei rui ni nangniw khang ryanra tanglou the. Kamei paap sw mak kan e, khatni guatmei lat kamuang khou rui chu mak ge. Kata sa kasi khou kamei rui sa kasi lat mak kan e. Kamei ryanra khang khou kamei rui kaduang mak kan e. Tiki nchumhna latzan swmei Ravguangc khou kapu nsinlou kan e. Aniu rui paap biak thangc theina ravchaptatmei biak thangc ringh khang kamei kahak rui thingru khou kapumc khou aniu paap lou the. Katuang zaeng rui nangniw ta swgaylou the, kalam thu nangniw lauziu kumcna chang maan dat kan e. Tiki ntaw thu nangniw rui lauziu gaengpouc khatni nangniw bumaengc gaploumeipu khou galan guang the. Mi hei Ravguangc lat re. Ravguangc ta thuanc ku kan diu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Poubauhmei rui nangniw ta bamduanglou diu. Nthanmei gaychamv hei John rui hymei thei layna paloupui tuang e. Poubauhmei nangniw ta lei kan diu. John kalang 10, karian 1 ruina 10 na. Lauziu khwan, lauziu khwan tuang latgiam. Jisu rui sa e, Ai rui nangniw khou sadiang siakloumei hei e. Lauziu khwan khou tei, changmun khou rui gut makna, baihmei chang nzak thumei kamei tei kaihowmei khatni kuam tumei e. Tiki changmun khou rui gutmei kamei tei lauziu gangmei e. Kakhang changmun nkhwanmei rui kaikham laalou e. Kumna lauziumei nunc, lauziu nunc rui kakhwan thay e. Kumna kamei rui kalauziu nunc ta tei kaniw zanc kaw lana nduang pat re. Katuang lauziu kapumna ta tei nduang pat lana kaniw hu khou kamei tat re. Kumna lauziu nunc rui kathei lay tat re. Kalam thu kaniw rui kakhwan thay e. Kaniw rui meic baihmei thei, meic baihmei thei lay tat zat mak ge. Tiki kakhou rui pak tat puni, kalam thu meic baihmei khwan kaniw thay mak ge. Jisu rui mi latgiam hei kaniw khou sa khwan e. Tiki kaniw khou kamei rui sa bammei tei tabui cho twmei kaniw thay mak khwan e. Kumpui zaeng rui Jisu rui kaniw khou sa dat re, Ai rui nangniw khou sadiang siakloumei hei e. Ai lauziu, lauziu nunc tuang changmun tei e. Ahu khou guangmei kapumna ta tei how, how mumei nunc khatni kuam tumei nunc e. Kumla, kumla ki lauziu nunc rui kaniw khwan thay mak ge. Changmun kiu ai e, how puni akhou gut ri thei kata gaplou puni, kamei tat pat, tat gut bam puni, kumna mpa, mpa, kumna mpa tupui bam nai puni, howmei tei rui how khang le, suruai, howmei tei rui how khang le, suruai khang khatni sw amaan khang na rui guang e. Ai rui kaniw ringhmei laalou khang khatni mi tei sakbi sakba makna laalou khang guang the. Poubauhmei tuang gaychamv kiu e. Poubauhmei Jisu Khrista ta sa ku kan diu. Nzianmei Khrista mathiu, aniu dam nganvna Easter tuang neihla khou tei bam bam de. Asei Easter Sunday padeihmei the. Kumna Easter aniu thay e, Khrista ringcthau tuang ngai e twna. Kummei zaeng rui na Khrista ringcthau datmei khou tei aniu kaganv kathuina ringcna bam khang aniu kalam khou aniu meic guayna Khrista khwan ta chu thay mak nunc swna bam khang aniu karam ni e. Katuang lauziu dunmei sw khou guay ta thei kakhwan ni sw thay ni e. Zauc khou aniu mbaanv lam di khou khwan azuh aniu kingdou puni. Simei khwan ni chu puni, gaymei khwan ni chu puni. Ravguangc tuang khwan chu puni, maansei nunc tuang khwan chu puni. Tiki aniu khwan ti hei, tabui khwan cho, thow tuang khwan cho twmei tei aniu thay bam khang kage nai. Ravguangc tuang khwan thu aniu ta gay khang rana taw puni. Ki kandih mbaanv tuang khwan rui thu, aniu guay ta zay mbian tat khang, aniu ta nuan taanv khang, aniu guay rui na gay makmei tuang kheiliak khou tei lwmlou khang chang gay e. Heikum zaeng rui na Ravguangc tuang khwan tei aniu chu thay khang kage e. Lauziu ndunmei nunc swna, kathei lay swmei nunc swna bammei tu thei, aniu na Jisu Khrista, aniu lauziu gaengmei pu khwan ta chu thay e. Kumna king ta khang aniu karam ni e. Heikumna lauziu gaengmei pu rui na aniu guay ta kawmei ganv khou, aniu rui na kakhwan ta chu thay na kathei laymei guay tu ringhmei twmei ta laa tow kan e. Tiki khumzumei, howtumei nunc thei aniu rui na lay gay re ta tei, hei sw khang a de. Mbaanv rui na zaengzay mak khou tei aniu rui ta re ta ta, zaengsimei ta khou sw nuh e. Kummei ki, Ravguangc, aniu Kaipouc Jisu Khrista rui na zaengzay lamei tuang zaeng ta tatmei guay tu ringhmei twmei ta laa tow kan e. Kamei rui sa e, ai ringhmei tii khang guangmei tuang e. Ringhmei tei mapung phana tii khang guangmei tuang e, twna kamei sa e. Khrista khou guangmei guay tu ringhmei tei mapung phana laa tow kan e. Heikummei zaeng rui na aniu meic ganvna Khrista khwan ti hei chu than bam khang aniu karam tanna bam khou, kakhwan sumei na rama kathei lay ta khang aniu karam khou, kansa nunc thu Ravguangc tuang khwan sw bam mak sini kathei lay tei mei rui na aniu bam khou thowkumhmei aikummei suaimei ta sw tu sw bam de, kummei ki Kaipouc rui na dinmei zaeng ta tat aliumei na e. Tabui zaeng khou na tu ta Ravguangc tuang zaeng tatmei nunc guay thu ryanra khang tu ni kage na e. Kummei ki aniu guay Khrista khwan ta chu lana kathei laymei guay thu ringcsuangmei panty ta suailouna laa tow kan e. Kamei hei chaengmun e, kakhou gutmei guaymei rui na ringh bam laa tow kan e. Baihmei zaeng kaphap guatmei, kailat zaeng guatmei, amda babaihmei zaeng guatmei guay thu kaihow nunc bam e. Ti Khrista khou rui na gutmei nunc guay thu nchumhmei khou tei gutna bam e. Ringhmei bam khou tei gutna bam e. Neihla zaeng gaymei, tingsaeng zaeng neihla zaeng gaymei, nzun zaengmei, kai khou tei gut kan e. Kumna Khrista khou aniu ringh bam laa tow khang aniu karam khou. Kumna aniu meic gayna Khrista khwan ta sw pwkhou, mamei ta Ravguangc tuang lat tanking pwkhou, aniu lung ti hei bui biumei kumna biulou de cho, sei aniu pa tow e. Saint Peter rui na maansei kamgay khou tei gaychamv dinc pui ganv khou tei, maansei nunc guay lungning de biu taklou e, bui biumei kumna. Kumna kaniw rui than e, chana puna le, aniu guay tabui thiak sw khou na cho. Heikumna tei Peter sa kan e, nangniw guay rui na lunghlaic rui na Khrista khou lwm tho, lwmna dui lwm tho. Heikummei tu tei nangniw khang ringhmei twmei ta laa tow kan e twna sa e. Aniu guay ni Khrista tuang khwan ta sw pui ganv khou, Ravguangc tuang lat nking tuang ganv khou aniu lung tei kabiu khang kage nai. Ravguangc lat nking lana lungning kabiu mak ngai tu thei, aniu nking sw ti mak ngai re. Chu du chu bam, mei king king ti mak ngai. Nking e tu thei, aniu guay mi tuang lat khat rui na aniu lung kabiumei laa tow kan e. Lunghlaic khang kakhan bam kan e. Lunghlaic khang kakhan pat lana kataanv rui ni taanv khang aniu karam kan e. Hei ta aniu ningsinglou khou, hei ta na rama, kala sa kan kumna Khrista theilay e tu ta thu, kakhwan sw lana aniu rui na theilay ta re tu ta thu, suai makna aniu panty khou ryanramei thu ariu kan e. Khrista ta sa e, thowkumhmei katuang cross puan lana kathai lam bam guay thu kakhang biu mak ge twna sa e. Khrista theilay tu thu suai makna ryanramei thu laa tow kan e. Ryanra ryanriumei hei kage nai dana e. Kummei ki Saint Peter sa kumna, aniu khuay khang rui na ryanra khang tu nsa de. Ki khuay maekna nchumhmei taanv lana maansei sa rui na rai riu twna ryanra khang hei duan ba ni e, Ravguangc tuang suaihiam laa tow ni. Ryanra khang aniu ting ri khou, aniu Kaipouc Khrista ni ryanra khang na aniu khang theilou e. Kamei rui na saeng guna dinclou tang de, ryanramei kiu tabui cho, ryanramei kiu maansei nunc guay ta kanlou khang ryanramei tuang e. Ai ni de, ryanra tu thei, anuan guanglou khang, mei ta maansei nunc guay khang ringh bam saeng dinclou khang, ai ryanra khang ni de twmei than than khou. Ryanramei thu kandih bang khou na tw e, kum ta ping ri khou. Aniu maansei ndunmei sw khou tu ta, maansei ling kiu sw khou tu ta, lwmmei kiu tan e twmei lian khou tu e tu ta, ryanramei khou gut khang kage nai. Mai rui na, aniu guay tei tam khang kage nai. Rey nungc Israelmei gaanv gaanv thumh, Shadrach, Meshach, Abednego tei mai khou Nebuchadnezzar rui na kaniw ram lwm tei tammei kumna aniu guay tei tam khang kage nai ta tam nei rou khou na. Kummei si mai khou se gut khang ping mak nga aniu ram lwm ta lian khang kage nai. Mai khou aniu guay rui na duk pat rui tei aniu ram lwm hei charyn ram tan tan puni. Kasak kandih di hei nsiangmei, nthanmei zauc khou tu ta mai khou tei khang kage nai. Mai khou guay rui tei kabau guay ta rav mana na kasak kalingmei kasak kandih ta na pat puni. Aniu guay ni ndunmei Khristianmei kiu the, Khristamei kiu the, kasang kalingmei lwmnuhmei pang tu e kiu the, ryanramei khou gut khang kage nai. Mi tuang ryanramei ta khang tana duak pat rui ta thei, aniu maansei guay hei nthan thiak thiakmei, lwmnuhmei, lwmmei khou nthukmei maansei nunc kiu lian ngammei swna aniu lung puni. Kumna Khrista pam swmei guay thu, Khrista tuang marup swmei guay thu, ryanra khang kage nai. Ki mi ryanra ryanriumei tei nsa ta ni ram ni, kathay aniu laa tow puni. Mi kandih khou rammei tu thei, tingkauh kandih thang kathay laa tow puni. Ravguangc kalwmmei nunc guay thu kandih khou ni katuang suaihiam ta dualana khang puni. Kandih mbaanv khou, kandih mbaanv mikzau rui na neihla za gaymei, gaymei, ningsuimei ta laa tow khang sini. Nkhamhmei tingmik nunc thu, Ravguangc khang swna, Khrista khang swna, ryanra khang khanmei nunc thu, ringh bam ta laa tow puni. Hei ta gay liang de, kandih mbaanv khou kasak kakhut khang suang, tu gay za gay khang suang, nkhamhmei tingmik nunc, Khrista le, aniu Pu Ravguangc le, Apui Meri le, Bumaengh Nthanmei, nthanmei nunc guay pang khou tei, aniu guay ni, nthanmei lu tu suanna, bam sa ngammei ta sangay liangmei tei ta, aniu tu, aniu khang gay liangmei tei ta, kandih mbaanv khou ryanramei zaeng rui na, zaengsi bam rui khou, Khrista ta zaucna aniu kaganv tina bam khou. Ai ryanramei ariu e tu thei, aniu Kaipouc Khrista tuang cross ta aniu khang zauc khou. Mi khou tei, aniu guay, ram guayna thay puni. Thay mak kha sini, lwmnuhmei khang puni. Zianmei Khrista guay thu, hei ta aniu ningsinglou khou, aniu meic gayna, Khrista theilaymei nunc guay the, kakhwan chu thaymei nunc swna bam khou, nking thaymei nunc swna bam khou. Heikumna Ravguangc na ta aniu guay nking tawmei ganv khou, nking suina nkingna, aniu lung kabiumei, zila tawmei tuang aniu nking suina nking khou, mei nkingmei tang khou, bahap tawna, aniu guay kataanv guay kataanv karam khou. Heikumna Ravguangc theilaymei zaeng rui na ryanra khang khang taw sini, ryanramei ta ping makna, aniu ryanra khang khang karam khou. Aniu meic gayna ru khou, kaganv tina, Kaipouc tuang zauzian, Kaipouc tuang suaihiam tei, nai tan tanmei sw kan diu, kumna aniu taw tinduangmei ganv khou ni, aniu lungning tei Ravguangc khang kanlou khou, Ravguangc khang ngamlou khou, kamei rui ram guayna thayna bam de. Aniu guay panty khou pat bammei the kamei than ngam tu rana de. Apanty khou guangmei guay ta kamei than ngam de. Apanty khou ryanramei tei ni ai rui phungc ngam lam nimei tei kamei khat si tii zay ni ta e. Atuang cross phungc nimei tei, ai tabui cross phungc ngam puni cho twmei Ravguangc rui thayna tiilou bam e, mi ta phungc thay lana, Ravguangc aniu Kaipouc Jisu Khrista hei ndwnna tanmei nunc swna bam khang aniu karam tan khou, meic guayna lu khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kan diu. Aniu ram lwm tei, aniu Kaipouc Khrista khou dana aniu kalwm di khou. Tingkauh khatni kandih damcloumeipu, ngamrui rimei pu Ravguangc ta, khatni kanac Poubauhmei Jisu Khrista ta rui the, katuang paan nthanmei rui kum tin rilou the, nthanmei nthanmei Mariam rui guanglou the, Pontius Pilat bangc khou ryanra khang lana, cross khou lat kan the, thei the khatni phuklou kan the, kamei nai rui kan the, neih thumhmei tei kamei theihmei khou rui thau the, kamei tingkauh ta kan the, ngamrui rimei pu Ravguangc kanzat khou bam the, hei khou rui kamei ringc bammei khatni thei kanmei ta latzan sw khang kei dat puni. Bumaengh Nthanmei, Nthanmei, Catholic guangling nthanmei nunc le, lungc khatnamei, luan guay ta kuakloumei, meic pum ringcthau datmei, khatni ringcsuangmei panty ta ai rui lwm the. Amen. Matak khat aniu Kaipouc Ravguangc khou, aniu lungning khou naimei ta pou lana kalum khou. Sai kaina thiu, ai rui khatni nangniw rui katmei ti hei, Ravguangc ngampary ramei Kapu rui laalou khang aniu kalum di khou. Kazanc ta lunglaina sw khang, aniu ram guay khang, khatni katuang nthanmei phuamling guay gay diu khang, nang baanv khou rui katmei ta Ravguangc rui laaloumei sw diu. Ngampary ramei Ravguangc, nang rui laalou o, aniu rui katmei ti hei. Kumna, aniu rui na, kat bammei ti hei laalouna aniu khang, mi hei Khrista pumc khatni kazei tii gualou dana, aniu Bumaengh tuang tat tu khang tii hatlou da lo. Kumna kaganv kathuina, aniu guay rui na, nang khou nganglouna taanv swmei sw kan diu, aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Poubauhmei rui nangniw ta nduanglou kan diu. Nang khou ni bam kan diu. Nangniw lung tithaulou o. Kaipouc khou aniu lung tithau the. Aniu Ravguangc ta aniu thuanc ku di khou. Kazanc twmei hei swmei e khatni nzihmei e. Kasang sangna nchumhmei de khatni nzihmei de. Khatni aniu taanv duan e khatni aniu ringh bam e. Kaganv kathuina khatni kabamv kathuina nang ta thuanc ku bam khang, hei Apu le, aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Kamei hei nang lanv kan, aniu ta kaloumeipu khatni guloumeipu sw khang ndiu kaimei kiu the. Bumaengh Nthanmei ngamv khatni taanv ruai paan khou rui maansei guatna, nchangmei, nthanmei, twnapui Mariam khou rui puatlou the. Nang ningmei nthuihmei talouna, Nthanmei namei nunc guay ta nang khang phungc guangna, cross ruc khou kabaanc ting pana ryanra khanglou the. Mi tei rui theihmei riang tei aniu ta rih patlou the, kumna ringcthau datmei tei ndauhlou the. Heikum bi zaeng khou rui aniu guay ni baanchara nunc le nthanmei nunc guay ta kazauhna, nang hymdauna khou tei khwan khatna swna swan e. Nthanmei, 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 Poubauhmei, nang hymdaih daihmei Ravguangc, tingkauh khatni kandih hei nang hym rui padik the, kauliangmei khou sana, Poubauhmei zanc khou guangmei kamei ta suaihiamlou e, kauliangmei khou sana. Poubauhmei, nang hei kasang kaling nthanmei e, khatni nthanmei kapumc khou patmei bam e. Mi kat pat guay ruc khou nang Bumaengh zikdui kumna kailouna, kaniw guay ta tingthanlou o, heikumna kaniw aniu khang Poubauhmei Jisu Khrista pum khatni kazei guanlou nuh puni the. Kata rau sina zualoumeipu khou, kamei zingtha swna ryanra khang khang nuhlou the, mei ntian la the, khatni ntian ta thunc kumei ndauhna, ntian tei dibak the, khatni kaziammei nunc guay khou tiilana sa kan e. Nangniw guay mi hei laa tho, khatni mi khou rui tu tho, mi hei apum kiu the, mi kiu nangniw khang tiilou puni the. Mi tei kumna, katu rui tang lana kamei zaenghuangc laa kan e, nang ta thunc ku da re, khatni zaenghuangc tei kaziammei nunc guay khou tiilana sa kan e. Nangniw guay mi hei laa tho, khatni mi khou rui zang tho, mi hei azeiloumei guang the, kathanmei khatni zingsaeng zang latdanv tuang zei the. Nang khang le khatni meic guayna khang, khatni nuan guay ta kualou khang, titipaloumei zei guang kiu the. Ata ningtow guang khang nangniw rui mi hei taanv o. Aniu guay lwmmei theiloumei dandauh pat di khou. Poubauhmei, nang theihmei ta aniu rui salou e, khatni nang ringcthau datmei ta tindauh ni, nang lam dat mak sa. Kumpui zaeng rui, kamei theihmei khatni ringcthau datmei ta ningtowna swna, ngai bam khou hei, Poubauhmei, nang khang mi ringhmei tian khatni mi katloumei zaenghuangc katlou e. Nang hu khou ding khang khatni nang ta simrui sw khang piu e twna aniu ta chakloupui zaeng khou rui, aniu rui nang ta thunc ku e. Lungniamna kalwmmei hei kiu thu, Khrista pum khatni kazei kadam lan samei guay ti hei, Bumaengh Nthanmei rui zay guang kariuloumei sw diu. Poubauhmei, khatni kabam kathuic khou nai bammei nang tuang phuamling ta ningtowlou o, khatni aniu tuang Pope Francis, aniu tuang Bishop guay, khatni ravchap tuang taanv phungmei kaguayna le, kariuna nzianmei mapung phamei khou tei phungc guanglou o. Theihmei, aniu kaina, aniu chai nunc ringcthau dat puni twna, lwmna zaeng ni thau khang, tat kanmei nunc ta ningtowlou o, khatni nang zauzian lungc khou thei kanmei nunc ta ningtowlou o. Kaniw guay ta nang bammei riu khou phungc guanglou o. Aniu kapumna ta zauzianlou o twna kalum e, hei kiu thu, nchamhmei Mariam Ravguangc pui, nthanmei kaziap nunc guay, khatni nthanmei nunc guay, kakum kaganv kathuicna, nang lung tipianloumei nunc le kazauhna, aniu ni tingsaengzaeng ringhmei panty kadam lai chammei sw kan diu. Khatni nang Nac Mpouh Jisu Khrista paan khou rui, aniu nang ta sa kru pu kan diu, khatni nang hym ta tidaihmei sw kan diu. Kabaan khou rui kamei le, kakhou khou rui, hei ngamparymei Ravguangc, Bumaengh Nthanmei khou kariumei swna, hymdaihmei guay khatni chakhwang guay hei, ta bamna nang khang e. Amen. Aniu guay khang Kaipouc Khrista rui na nsamloumei tuang ravsuai tei lwmmei le nzianmei nzianna aniu kalum di kho. Tingkauh bammei aniu Pu, nzanc nzanmei sw kan diu, nang guang kandih guang kan diu, tingkauh kumna kandih kani nang mei mei sw kan diu. Tingmei mei kari aniu khang ta bu asei aniu khang lou o. Khatni aniu khang khuay ta aniu lou kumna, aniu guay khuay na khuay kari lou o. Khatni aniu na thingmei sw sa zay lou. Kummei tiki simei khuay lou o. Poubauhmei, aniu guay ta simei khou rui ganv kathuicna tiigualou o. Aniu tingmik khou chuzaenghmei tiilou o. Nang zauzian rui nkhavlouna aniu guay ta suaihiam masunmei khatni Poubauhmei Jisu Khrista kainamei ta nkhwanna bammei khou hei aniu ta kaganv kathuicna nuan khou rui tiigualou o, khatni lungh ryanrana khou rui na kanlou o. Guang khatni ngam khatni hymdaihmei, ntau khatni nsanzanmei diu. Poubauhmei Jisu Khrista, nang rui nang zian nunc khou salou e, ai rui nchuzaenghmei nangniw khou tiilou the, atuang nchuzaenghmei nangniw khou tiilou the. Aniu nuan guay ta zauclou rio, kummei tiki nang phuamling khou lwmloumei nunc ta zauclou o. Kumna nzianlouna, nchuzaenghmei khatni lungsammei, nang ningmei thay lana tiilou o, nang hei tingsaengzaeng guang tuna bammei e khatni ring bammei e. Amen. Aniu guay rui na Poubauhmei tuang chuzaenghmei tei khat le khat khou kat kari di kho. Ravguangc ta sina, nang rui kandihmei nunc guay ta lou the, aniu ta zauzianlou o. Ravguangc ta sina, nang rui kandihmei nunc guay ta lou the, aniu ta zauzianlou o. Ravguangc ta sina, nang rui kandihmei nunc guay ta lou the, aniu khang chuzaenghmei tiilou o. Mi hei Ravguangc lauziuna, kandihmei nunc guay ta lagaloumeipu e, katuang taanv tu khang kaguangloumei aniu guay hei sangaymei e. Poubauhmei, nang rui akhou guanglou nimei hei ai chu ding mak ge, kummei tiki nang lat kang le salou khou abumaengh hei ai tat ni. Kalum di kho. Hei ngamri rui na Ravguangc, thuanc ku e, nang rui na ringhmei tian tiiloumei khang tei. Mi ringhmei tuang taanv tu bam rui na, Bumaengh ringhmei laatowmei sw kan diu, khatni aniu taanv rui guay khou tei, nang tuang chuzaenghmei khatni nkhavloumei laatowmei sw kan diu. Kumna kaganv kathuicna, nang mei nunc guay rui na, nang khwan chu thay lana, nang thei lay dunmei nunc swna bam khang, kaniw guay tei, nchumhmei tuang saeng khou tei, kaganv kathuicna changzaylou o, nang tuang gaanvmei riu tei rui na galou o, kumna aniu, kaganv kathuicna, kabam kathuicna, nang ta thuanc ku thaymei nunc swna bam kan diu, aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Poubauhmei rui nangniw ta nduanglou kan diu. Nang khou ni bam kan diu. Ngamri rui mei Ravguangc rui nangniw ta suaihiamlou diu, Kapu, Kanac, khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Mass luai the, aniu guay chuzaenghmei tat diu khou. Hallelujah. Ravguangc ta thuanc ku kan diu. Hallelujah.